Abo boroni rang bai phaiba. Tamo tong bini income source? Ha? Tamo tong bini? Agi chuta muta contractor khaio bo. Tam khai bo? Tipra Mothani bisingo kwbangma leaders bo hai bini uklogo khapurnai tong phano am hai leader bo chwng rutugwi tongo hai se. Chwng amano chwng yak glak. Rangno je hamjaknai abo nwng dophano phalmani kwlaio hai se. And bwskango kwbangma BJP ni bo sao Tipra Mothani MLA rok phainani bo sida si siyang samiya. Bwskango TTAADC ni chongbari ni se swkang BJP ni kwbangma MDC Tipra Motha o jogdanani bagwi ready tongwi tongo hai se. Abo norok jorani bising sai manai. Boni khugo sida si siya, karon borok wngkha o BJP party o chikonsa hachingsa kolsa hai chikon dam kwrwi leader rok. Jera o 1.5 foot leader song, ex MP 1.5 foot song borok kuno dam kwrwi. O jara jara Mister TSU song borok kuno dam kwrwi. Borok wngkha bekereng chanai dol. Miya Bikash aphuru je sao bekereng o bukur khugwi rwnai. A bahan sabsa abo borok sio. Abo borok o mogoman hai khe nukmani bongni. Borok khe bahan a borok bukur khugwi Tiprasani bukur khugwi borok bahan ma charo bongni. Borok khe last o bekereng chanai rok. Borok khe bekereng chanai se borok neta. Kwbangma Mister TSU song borokni kuno or kwrwi aro haino gla gla simi borokni samung wngkha kaisa no hai se. English kok bai kaisa tongo, "Barking dogs never bites." Abo aswk no abo norok buji jai. स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पेश करते हैं winter festival grand offers 17 से 27 दिसंबर तक 25% of gold making charges पर और diamond making charges पर पूरे 100% ऑफ। तो फिर shop, spin and win exciting gifts और साथ ही एक्सप्लोर करें सीजन का biggest solitaire diamond showcase. Visit Swarna Kamal Jewellers, Agartala, Udaipur and Dharmanagar.